Thangnai sal kisa swkango 1 nong Simna Bidhan Sabhani khoroksa Amit Debbarma bubagrano kok hamya, khuk hamya tai TWF ni bwrwirokno khuk hamya peplamani, bubagrano khuk hamya peplamani, kok bisiri samani, abono twino social media o viral wngwi kawi thangmani. Tai Amit Debbarma khuk sitra samani bo social media o viral wngjak. Phiyaba Amit Debbarmano romnani nangnai, bono justice rwna nangnai hinwi khorang tisalaimani TWF ni joto adongjwksong. Phiyaba aboni yagulo 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendroni TWF YTF ni sengkrakrok press meet ni bisingtwi saklaimani 24 tarik 3 mas 2023 ni salmario laharo ongkhorwi kha dumung phunuknani, Amit Debbarmano romya hwnkhe kha dumung phunuknai hinwi press meet khlaimani. Phiyaba aboni yagulo rosawi nahajak kha YTF TWF ni bwkhaktwi kuchuk madhyamik rwngswrwngwi tongnairokni exam tongmani bagwi borok o kha dumung phunuknai hwnmani no rosawi naharmani. Phiyaba aboni yagulo BJP Janata Party ni Vice President, iya kheba tabuk TRIPC ni Chairperson Patal Kanya Jamatia Amit Debbarmani nukhungo thangwi kok silsawi kha Tipra Motharokno. Phiyaba Patal Kanya Jamatia sawi khna rikha, criminal eba phaltu eba swi amo hai Tipra Mothani adongrokno justice rwna nangnai. Phiyaba tamoni Tipra Motharokno justice bo uansugwi de nai, bo cherwi de nai Patal Kanya Jamatia tini bo omo hai khe kok sawi tongwi. Phiyaba Amit Debbarma bubagrano khuk hamya samani eba TWF ni bwrwirokno khuk hamya samani, bubagra bwrwirok bai khichlang kolaiwi mwsalaiwi thulaidi, ahai wngdi hinwi kok sai tongmani, amo ki tatal nakiba abo ki chalak Patal Kanya? BJP Janajati Morcha ni Vice President Patal Kanya Jamatia bo tabuk BJP ni party ni wngwi bo tabuk TRIPC ni chairman eba tabuk bo chairperson. Phiyaba Tiprasani hamkrai kok sao, Tiprasarokno yoksama rinani hino, phiyaba kok samani mo hai khe yoksamung ri. Nini borok khoroksa tini samung hamya tang tongnai, khuk hamya sai tongnai, bo de dophani samung hamkrai khainai? Tini waisaya Patal Kanya Jamatia kwbangma salni simingno omo hai khe bukhuk sitra, kok sitra sai phaimani, phiyaba bini sago, bini giyano tabukbo phaiyako. Phiyaba satai kwlaio khapang takhuk tei bukhuksong. Bo agio tamo tongmani, bo tabuk bo jaga sogwi kha. Phiyaba tabukbo bini tongmung chamung swlaijakya. Bini khuk hamya, kok sitra, borokno thokinani, lubnani, baninani bini o tongmung tabukbo sariya Patal Kanya Jamatiani. Khapang takhuk tei bukhuksong, norokbo saimanna, norokbo nugwino tongna. Bobo hai khe bini tongmung chamungrok takbo swlaijakya kho. Bui kok sitra sai tongmano phano se bo sao se hinwi uansukya kho. Bubagrano takbo bubagra hinwi uansukya kho. Uansuknai borok hwnkhe tini bini logini criminal, tini BJP party ni criminal, tini Amit Debbarmano bo justice naikhamung, bo Amit Debbarmano arrest khaikhamung, bo khaiya Amit Debbarmani digio kha nangwi nukhungo thang bachawi bo tini bubagrano ayango kok hamya sawi tongkho. Tipra Mothano yasi surwi tongkho, Tipra Motharokni tongmung chaya hinwi. Naitongdi khapang takhuk tei bukhuksong, bubagrano khuk nangya kok samani tei TWF ni adongjwksongno khuk nangya kok samani khwnanai di Amit Debbarmani o voice record. Paithago Patal Kanya Jamatiani khuktwibo khwnanai di Patal Kanya Jamatia tamo sakha Tipra Mothani digio, tamo khe yasi surkha Tipra Motharokno, Tipra Motharokno hamya hinwi kok silchamani khwnai tongdi, naitongdi chini koktwmani bisingtwi o mangpilino. Kaisa YouTube o nukha, Hejamara o tini Bijoy misil khaikana, Pradyot Kishore swi thangkana aro o. A swino totra o khumala lemani, bo ba tamo thwi de, thwina de naikha. Thwi, kwthwi borok rok samtwi khumala ri ble, khumala kormo. Kwthwi borok rokno, kwthang borok rokno amtwi khumla rok riya ble, risa rok si rwma nugo. Eba yago khum yapharo. Bono khe khumala se kanwi rwo. Tar mane bo thwina kasui tongkha, tei bisi tongliya. O bubagra. Pradyot Kishore swi thangkana aro o. Pradyot Kishore thwina kasui tongkha, swi bwsa. Khichlang kolaima se bwrwi rok. Thujak bai khe se thwi o Pradyot Kishore bai o bwrwi rok. Hojak, hojak khe thujak khe se thwi. Tei boni nukhungni joto, omo nukhungni borok rokno kharak di, Tipra Mothani sontras mukabila khainani bagwi. O hani tong kwchang borok rokni thani o kafi shokti tongo. Phiyaba borok hai chwng koborni loge, pagol loge, sagol wngyani bagwi si. Phiyaba borokno chwng aini babe kothor sasti nanai, tei khoroksa phano muitu narwkdi jotono. Khoroksa phano sontras khaigwi, gundami khaigwi, mafia khaigwi, Modi ni jamanago yoknai hwnwi kebo ta asadi. Jodi khaka khang khang khe great mistake wngnai. Aboni bagwi tong kwchangno naiyarok, tong kwchangno naiyarok, hamarino naiyarok, borok asol sikha manai. Borokni hamarino naimayarok, borokno asol sikha rwjaknai. Borokno hamjakna rwngyarok, borokno hamjakna phwrwngnai. Aboni bagwino bahai khe hamjakna nang. Bobotwi khe borokni hamari nang. Jeswk Tipra Motha chairman chini dophano hamya sitra gunda mafia soitani phwrwngthwng, abono chwng ainini bisingtwi, bebakni bisingtwi a borokrokno chwng borok kahamo tubui phainani bagwi tamo khainani nang abono khlaijaknai. Aboni bagwi ang jotono koboknai tei kakisongno koboknai, kebo khata baidi, chwng joto nirokni loge tongo. Ain nirokni pokhe tani khang khang khe nirok kuno samung buino hamya khaima kwrwi, nirokni nogo phai se borok hamya rok sitra rok hamya khai phaigo. Hamyani swngcharo jaga kwrwi. Odhormoni swngcharo jaga kwrwi. Sontrasni swngcharo jaga kwrwi. Aboni bagwi Tipra Motharokni jaga kwrwini bagwi oro oro khlaigwi buini nok lutpat khaisanani, buini bihik bwsano yak rwnani, buini bo nogo nogo thangwi tamo sinai, gundagiri khainani, obo srasani se. Aboni bagwi khalokni jotono aini babe joto bebosta najaknai. Aini babe joto bebosta najaknai hindi nirokno, hindi ni ama soni nogo. Re.